Украинские гастарбайтеры, пропавшие в Финляндии, нашлись. 20 граждан якобы получили работу, еще 17 решили вернуться домой. Об этом сообщили в посольстве Украины в Финляндии. Переполох с исчезновением украинцев подняли финские СМИ. Они сообщили, что 37 украинцев и трое эстонцев, которые приехали на сезонные работы по сбору ягод, пропали. Якобы им отказали в поселении и вывезли в неизвестном направлении. 20 осіб знайшли інше місце роботи, а 17 вирішили повернутися до України. Я хочу підкреслити, що посол України у Фінляндії Андрій Олефіров особисто підтримує контакт з керівником групи, який запевнив, що всі здорові, а їхні сім'ї в Україні поінформовані про ситуацію.